Tervist, mina olen emakoordinaator Martin Luiga. Meeleavarduseni on jäänud 10 päeva. Täna ma vastan küsimusele, miks me avardame meelt. Me avardame meelt selleks, et juhtida tähelepanu ning teavitada avalikkust meie metsade kehvast tervisest, mille on põhjustanud aastatepikkune intensiivne, süsteemitu ja hoolimatu majandamine. Viimati tekkis Eestis metsakaitse teemaline rahvaliikumine 2011. aastal ning kandis nime Eesti Metsa Eest. See tekkis vastukaaluks toona vastu võetud arengukavale 2011. kuni 2020. aastani, mille järgi võis raiuda iga-aastaselt 12 kuni 15 miljonit tihumeetrit. Toona olid selle vastu nii riigikontroll, keskkonnaühendused, ökoloogid, ajakirjanikud kui rahvas, ent sellest hoolimata võeti see vastu ning rahvaliikumine suudeti summutada. Nüüdseks on kõik toona kriitikute suust läbi käinud pessimistlikud ennustused täide läinud ning metsade kehva seisukorda ei ole enam võimalik varjata. Seega on kodanike aktiivsus tagasi senisest suurema jõuga. Meie liikumine Eesti metsa abiks on osa sellest ning tähistab 15. detsembri meeleavardusega ka oma esimest sünnipäeva. Tule sinagi 15. detsembril kell 3 keskkonnaministeeriumi ette avardamaks meie poliitikute ja ametnike meeli Eesti metsa abiks.